an aimsir caite. Dhúisigh mé ar a thugta clog inné. D'oscail mé mo shúile inné. D'éirigh mé as an leaba inné. Chuir mé méadaí orm inné. Cheangail mé mo bhróga inné. Ní mé maig agus mo lámha inné. Triomaigh mé féin inné. Cír mé mo ghrúig inné. Chuaigh mé go dtí an chiste inné. Shí mé ag an mbord inné. D'it mé mo bhricfeasta inné. Dóil mé té inné. D'éist mé leis an raidió inné. Fuair mé mo bhála scoile inné. D'fhág mé mo seach inné. Rothaigh mé ar scoil inné. Shroich mé an scoil ag an ní inné. Bhuail mé le mo chairde inné. Cúla mé an chlog inné. Shiúil mé isteach sa rang inné. Dúirt mé mo fadraice inné. Scríobh mé i mo chóplabhar inné. Déach mé ar an gclár bán inné. D'imir mé peall ag am lón inné. D'fhill mé ar an rang ansin inné. Thóg mé síos an obair bhaile inné. Tháinig mé a bhaile ag a trí inné. Rinne mé m'obair bhaile inné. Chabhraigh mé le maithair sa ghairdín inné. Rug mé ar mo sleat iascaireacht inné. D'imigh mé ag iascaireacht inné. Chonaic mé áilleacht an dúlra inné. Thug mé bia don bhadra inné. Déach mé ar an teilifís inné. Léigh mé mo labhair nua inné. Bhí mé tuirseach inné. Cuddal mé go sábh inné. An aimsir caite. The past tense. Dhúisigh mé ar a thugta clog inné. I woke up at 8 o'clock yesterday. D'oscail mé mo shúile inné. I opened my eyes yesterday. D'éirigh mé as an leaba inné. I got up out of bed yesterday. Chuir mé méadaí orm inné. I put my clothes on me yesterday. Ceangail mé mo bhróga inné. I tied my shoes yesterday. Ní mé maig agus mo lámha inné. I washed my face and my hands yesterday. Triomaigh mé féin inné.
I dried myself yesterday. Cír mé mo ghruig inné. I combed my hair yesterday. Chuaigh mé go dtí an cistinn inné. I went to the kitchen yesterday. Hí mé ag an mbord inné. I sat at the table yesterday. De mé mo bhricfásta inné. I ate my breakfast yesterday. Dul mé té inné. I drank tea yesterday. D'éist mé leis an radio inné. I listened to the radio yesterday. Fuair mé mo bhála scoile inné. I got my school bag yesterday. D'fhág mé mo teach inné. I left my house yesterday. Ruthig mé ar scoil inné. I cycled to school yesterday. Prick mé an scoil ag a 9 inné. I arrived at school at 9 yesterday. Bhuail mé le mo chairde inné. I met with my friends yesterday. Chúla mé an clog inné. I heard the bell yesterday. Shiúil mé isteach sa rang inné. I walked into the classroom yesterday. Dúirt mé mo fadracha inné. I said my prayers yesterday. Scríobh mé I mo chóplabhar inné. I wrote in my copybook yesterday. Déach mé ar an glár bán inné. I looked at the whiteboard yesterday. Dimmer mé pell ag am lón inné. I played football at lunchtime yesterday. Dill mé ar an rang an sin inné. I returned to the classroom then yesterday. Thóg mé síos an obair bhaile inné. I took down the homework yesterday. Tháinig mé a bhaile ag a trí inné. I came home at 3 yesterday. Rinne mé mobair bhaile inné. I did my homework yesterday. Chabhraigh mé le maithair sa ghairdín inné. I helped my father in the garden yesterday. Rug mé ar mo sleat iascaireacht inné. I grabbed my fishing rod yesterday. D'imigh mé ag iascaireacht inné. I left to go fishing yesterday. Chonaic mé áilleacht an dúradh inné. I saw the beauty of the countryside yesterday. Thug mé bia don bhadra inné. I gave food to the dog yesterday. Déach mé ar an telefís inné. I looked at television yesterday. Léamh mé mo leabhar nua inné. I read my new book yesterday. Bhí mé tuirseach inné. I was tired yesterday. Cuddle mé go sábh inné. I slept soundly yesterday. Críoch, end.